Weet jie, waut de Menschen sent, waut de gaunz baste Relationships haben opp dise Welt? Dee, waut doa ieejenkoppich sent un ekjich sent un sajen: "Ekj hab nuscht oajch jedonen." Met dee es daut, jo, daut schient nich scheen toop. Hab jie mol jeprooft? Wan ekj nich kaun sajen, ekj sie oajch, dan jeit daut doa met mie toop sennen. Un ekj weet daut sea goot. Ekj weet nich, woo du best oppjewossen, oba soo aus ekj sie oppjewossen, un ekj jleew, een Deel von ons sent, wan du aun Gott denkjst, wan du aun de Bibel denkjst, waut es daut ieeschte, waut die en Denkjen nenkjemt? To waut es de Bibel doa? To waut es Gott doa? Waut well Gott? Waut well Gott? Un ekj sie jelieet, daut Gott säd, du sust dit doonen, Gott säd, du sust jant doonen, Gott säd, du sust daut doonen. Un daut es de Woarheit, daut Gott säd. Oba ekj jleew, eenjemol, hab jie mol daut Game jespält von Simon Says? Sell wie daut mol spälen? Ekj weet nich, sea fein schaufen hia bie nich, oba daut es een bät de Idee von woo wie Gott eenjemol seenen. De eensje Uasoak, to waut Gott doa es, es om die sajen, waut du saust un nich saust doonen. De eensje Uasoak, wuarom Gott doa em Himmel es un du best hia, soo es om de Welt kjikjen, waut du aules deist un waut du nich deist. Un wan hee sajcht, hups, dan saust du hupsen, wan du ran, saust ran, dan saust du ran. Un wan du met eemol nich deist, dan woascht du nich connecten met Gott. Dan woat doa eent waut twei sennen. Un ekj weet gaunz von Aunfank aun, daut es een wichtjet Dinkj un daut es Gott säd. Un waut Gott säd, es wichtich. Okay? Oba wie vejäten eenjemol, daut eent von de baste Dinja, waut Gott jemols haft jesajcht, es, daut hee well Dinja foadich moaken un hee well eene Connection haben met ons. Un soo mie jankat vondoag een kjlien bät von daut vetalen, wiels ekj sie enjeworden, mea un mea Menschen, dee, wie komen no de Kjoakj un wie doonen daut, wiels wie motten no de Kjoakj komen. Wie läsen de Bibel, wiels wie motten de Bibel läsen. Wie doonen goode Dinja, wiels wie motten goode Dinja doonen, wiels Gott säd. Un ekj well daut nich twei moaken, wan Gott waut sajcht, daut es wichtich. Daut es sea, sea wichtich. Daut es eent von de Dinja, waut Soton von Aunfank well twei moaken. Un daut es nich, waut wie wellen twei moaken. Waut wie wellen lieren, es to weeten, waut sajcht Gott werkjlich un waut wia daut, waut Gott well haben, saul passieren. Waut wia daut, waut Gott well ons wiesen. Ekj kjan too väl Menschen, waut doa proowen een goodet Läwen to läwen. Un dan met eemol dan haben dee fa eene jewesse Tiet jeprooft. Un dan haben dee jewesse Dinja nich kunt doonen. Un dan woaren dee onmootich un dan woa wie äwarauscht un saj wie, ekj vesto dit Läwen nich sea fein. Dit Läwen to läwen von christlich Läwen, daut es fa de Pastors, daut es fa de Missionoaren, daut es fa de Leidasch, daut es fa jane, waut doa kjeene Fäla moaken doonen. Oba wie proowen un proowen, un dan, wan wie daut nich goot jenuach kjennen, dan saj wie, okay, ekj sie nich jemoakt fa dit. Ekj hab daut meamol jemoakjt, dan foa wie no een Camp un dan foa wie no Jugend no een Camp, ooda wie haben eent een grooten Event, wua daut Evangelium jeprädicht woat. Un dan moak wie ons fresch opp. Because wie feelen ons schuldich, daut wie haben von hia jekjikjt. Nu moak wie ons fresch opp un wie wellen doch leewa von dit Christenläwen sennen. Un wie nämen ons fresch väa, wie woaren daut moaken schaufen. Dan hab wie fa eene Wäakj, twee Wäakj ooda fief Wäakj jeprooft. Dan hab wie daut nich aula kunt doonen. Dan sent wie meed, dan feelen wie ons schuldich. Dan saj wie, okay, ekj kaun daut nich doonen un ekj well leewa oppjäwen. Ekj well leewa von buten kjikjen, waut dee doa soo doonen. Un daut es interessaunt, woo wie met eemol kjennen doa komen, wua wie sajen, wie sent bloos nich jemoakt fa dit, wie sent nich goot jenuach fa dit. Un ekj well die een Dinkj vondoag sajen. Aule von ons, waut hia sent, un aule von ons, waut hia nich sent, buta onse Wenj, jieda Mensch es jemoakt toom dit doonen. Jieda een Mensch es jemoakt toom met Jesus en dit niee Kjennichrikj toop sennen. Wie sent jemoakt doatoo un wie kjennen daut doonen. Oba ekj jleew, wie motten een Dinkj vestonen, un daut es, woo fein mott ekj sennen, toom daut ekj kaun met Jesus toop sennen? Waut fa eene feine Persoon mott ekj sennen, daut ekj uk Poat von dit kaun sennen? Nu, ekj hab eene Froag fa die, un ekj wudd jlikj, daut du honest best met die. Wan du wurscht aules, waut de Kjoakjen jemols to die jesajcht haben, uk dise Kjoakj, aules, waut de Prädjasch ever to die jesajcht haben, uk ekj, wan du daut mol kust aun Sied schaufen un bloos no de Bibel gonen, woo wurscht du Gott seenen? Wan du uk mol bloos de ieeschte vea Bieekja em Nieen Tastament wurscht läsen, wua Gott raufkjemt, dee wort Mensch un dee wont mank ons un dee wees ons, waut wurscht du seenen, woo Jesus? Von waut vetald hee emma? Waut deed hee emma? Waut fa een Bilt mold hee met sien Läwen, woo hee met Menschen haundlen deed? Waut fa een Bilt mold hee, aus hee aum Kjriez wia, aus hee oppstunt? Waut fa een Bilt wurscht du kjrieen, wan du aules wurscht aun Sied schuwen un du wurscht bloos kjikjen, waut kjemt Jesus ons sajen? Waut wurscht du aules motten doonen, om goot jenuach sennen? Un wie kjennen doa jlikj rom, oba daut es een Dinkj, waut Jesus äwa un äwa un äwa un äwa deed. Un daut es, Jesus muak, un ekj well hia daut sajen, Jesus muak ons fa relationships, muak ons fa Verhältnis. Un daut Wuat Verhältnis meent relationship. Un dit Wuat well ekj hia nich vejäten von jou. Because wie sent jemoakt, om een Verhältnis haben met Gott. Wie sent jemoakt, om een relationship haben met Gott. Un jie weeten daut, wie haben hia een value enne Kjoakj un wie sent daut äwa onse Vision, daut wie wellen Gott leewen, de Kjoakj deenen, de Welt beeinflussen. Oba waut wie met daut ieeschte meenen, es bloos eefach, wie wellen een Verhältnis haben. Wie wellen nich bloos eene Kjoakj sennen, waut eene Häad von Räajlen haft. Wie sent jemoakt, om perseenlich sennen met Gott. Un wan du een Dinkj woascht seenen von Jesus, de Tiet, waut hee opp dise Welt wia, dee wia hinjaraun, daut Menschen wudden een relationship haben, Menschen wudden een Verhältnis haben. Nu, doa sent veschiedne Wäaj, woo Jesus daut vespälen deed, ooda woo daut Niee Tastament ons sajen deed, woo daut saul luten. Wie haben een Verhältnis tweschen Voda un Sän. Nu, wie weeten, daut es Gott un du. Gott well haben, dien Verhältnis saul soo sennen, nich aus een dolla Voda, nich soo aus dien Voda jewast es, nich soo aus du aus een Voda best, oba een perfekta Voda met siene Säns un siene Dajchta. Doa saul een Verhältnis sennen, doa saul een relationship sennen. Dee haft een aundret Bilt, waut wie en Johanes 15 finjen von een Wienstock un een Aust. Hab jie mol jeläst? Lot mie gaunz kort sajen, waut et doa sajcht. Doa es een Wienstock, eene Wienstud, un doa es een Aust aun. Un Gott sajcht doa, de Wienstock, dee brellt emma to dän Aust, dee saul mau aul dise feine Frucht brinjen. Un wan dee sea jenuach brellen woat, un wan dee fein jenuach jehuarsom sent, dan woat dee aul dise Frucht brinjen. Hab jie daut mol jeläst? Daut es nich, waut et sajcht. De relationship es, daut doa es een Wienstock un doa es een Aust. Un Jesus sajcht, wäa emma doa bloos aun es, waut von emma Aust doa aun disen Wienstock aun es, doa woat Läwen rutkomen ut dän Wienstud. Un daut woat en dän Aust nengonen. Un dee woat, automatically, daut woat passieren, doa woat een Deel Frucht rutkomen. Du motst bloos doa aun sennen. Daut haft met Verhältnis to doonen. Wie haben een aundret Biespel, waut dee brukt von een Hoad un een Schop, ooda Hoad un een Häad Schop. Un daut haft nich to doonen met daut dee vedemmat de Schop un dise Schop motten doonen, waut dee sajcht. Daut haft to doonen, un jie weeten daut goot. Dee sajcht, dee pausst opp no siene Schop, dee haft eene Stemm, de Schop, dee hieet eene Stemm, un dus dit Verhältnis. Ooda wie haben een Biespel, wua dee rät von een Briegaum un eene Brut. Okay? Wua de Kjoakj eene Brut es, Jesus es de Briegaum un wie haben een perseenlichet Verhältnis. Nu, de Bibel, besonda daut Niee Tastament, es voll von Biespels, woo wie kjennen relating, woo wie kjennen een relationship haben, woo wie kjennen een Verhältnis haben met Jesus. Un ekj well dit to die sajen. Wan emma du to eene Kjoakj jehieescht, aus daut dise Kjoakj es ooda irjent eene aundre Kjoakj, wan du to eene Kjoakj jehieescht, wua dit nich de Hauptidee es von wäa wie sent aus Christen, dan well ekj bloos to die sajen, du missst irjentwaut. Entwäda wie sajen nich, waut wie sellen sajen, ooda du latst du Dinja nenn, waut du nich sust läsen, oba du latst Gott nich räden to die ooda sajen, waut hee actually sajen well. Because wie sent jemoakt fa Verhältnisse, wie sent jemoakt fa relationships, daut es de Hauptidee. Wie wieren em Goaden Eden eent met Gott, wie hauden daut vejebroaken, un von doa aun wieda aules, waut Gott noch emma jedonen haft, proowen dit relationship foadich to moaken. Un wie sent jemoakt. De goode Norecht es, wie sent enjeloden. Wie sent enjeloden, om dit Verhältnis met am to haben. Un daut es een Wuat, waut Jesus emma wada brucken deed. Besonda Jesus, wan hee opp dise Welt wia, wan hee hia gonen deed, dit Wuat brukt hee, om Menschen enloden, en dit Verhältnis nenn to komen. Waut säd hee? Wäa von junt weet? Daut säd hee to de Rikje, daut säd hee to de Oame, daut säd hee to de Kjennichs, daut säd hee to dee, waut doa sea goot wieren, to dee, waut doa sikj jleewden, dee wieren sea domm. Waut es daut Wuat, waut Jesus emma wada brucken deed? Irjentwäa? Dee säd nofoljen. Daut es daut Wuat, waut hee brucken deed. Un dee brukt een Wuat, waut Jesus äwa un äwa un äwa un äwa brucken deed. Dee jeit rom un dee sajcht to Menschen: "Folj mie no. Komm met mie met." Un daut meent, Jesus blift nich hia stonen un sajcht to de Menschen: "Jie sellen aules dit doonen." Dee jeit un deit waut un dan sajcht hee to de Menschen: "Komm, komm met mie toop." Daut es een Verhältnis. Okay? Jesus, dee blift nich bloos em Himmel un schriecht rauf, waut wie sellen doonen un woo schmock wie sellen oppstalen, doamet wie kjennen doa hankomen. Jesus kjemt hia han, dee woat Mensch. Un dan sajcht hee to de Menschen: "Hey, komm met mie toop." Un daut es eene Enlodunk. Nofoljen, nofoljen. Un dit es een Wuat, waut dee äwa un äwa un äwa brucken deed, to junk un to oolt, to Mana un to Frues, un wäm emma wie finjen, Jesus lod Menschen en, no am to komen, met am toop to sennen, am notofoljen. Nu, wie haben een Deel Biespels en de Bibel von dit, oba ekj well junt een jäwen von dee. Un ekj wensch, jie wudden june Bibel nämen, dit es Matäus Kapitel 9. Jie kjennen wäajen hia kjikjen, oba ekj wudd jieren jleichen, daut jie metläsen deeden, june Äwasatunk, waut jie vestonen. Oba horcht, waut hia passieet, dit es Matäus Kapitel 9, Varsch 9. Daut sajcht soo dit: Aus hee, un dit Wuat meent Jesus, aus hee von doa wieda jinkj, sach hee eenen Maun aun de Tax Collector Boden sitten. Dit es eene Caseta. Dit es wua dee Jelt auffodren doonen, wan du doa derch west, okay? Dee sach eenen Maun aun de Caseta sitten, basically. Dee sach eenen Maun aun de Tax Collector Boden sitten. Okay? Dus een Maun, waut dit Jelt auncollecten. Okay? Soo, dee sett doa, dan sajcht dee, dee heet Matäus. Un bloos daut jie dit weeten, dit es wichtich, lota. Matäus es deeselwje Guy, waut Matäus jeschräwen haft. Daut Buak Matäus haft dise Jeschicht bennen. Un hauptsächlich, waut hia passieren deit, es Matäus, dee vetalt sien Testimony. Dee schrift sien Testimony en de Bibel dol. Okay? Soo, dee vetalt sien Testimony von waut Jesus een Dach haft to am jedonen. Okay? Soo, wada. Jesus, dee sitt een Maun aun de Tax Collector Boden sitten, daut wia, sien Nomen wia Matäus, sajcht hee. Un dan sajcht hee, Jesus säd to am: Du, kaun ekj opp Dietsch vetalen? Du beesa Hunt. Nu, daut es een Doont, wan daut een bät domm hieet. Oba dit es de Wajch, woo wie eenjemol äwa Gott denkjen doonen. Matäus wia jlikj een sea feina Guy. Matäus haud jlikj aules toop. Matäus wia rajcht jesajcht een domma Jung. Okay? Un wan wie gonen evangelisieren, wan wie wellen Menschen haben, dee sellen Poat von dit woaren, waut wie haben, waut doo wie? Woo lod wie Menschen en? Ooda waut saj wie to Menschen? Because wie kjennen 100 veschiedne Wäaj finjen to Menschen sajen, dee sellen uk dit haben ooda dit sennen. Wie kjennen sajen: Du best een Domma. Un wan du daut Domma nich woascht opphieren, du woascht en Hal gonen. Woo doo jie Menschen sajen, waut jie wellen enloden? See, Jesus sajcht bloos gaunz kort to dän, onen 10 Conditions, onen 10 Bedinjungen saten, sajcht hee gaunz kort to dän waut. Dee sajcht: Folj mie. Komm met mie toop, komm met mie met. Okay? Un daut sajcht, un Matäus stunt opp, un dee foljt Jesus. Dee stunt opp von sien Stool doa, un dan jeit hee met Jesus toop. Soo steit. Bloos soo steit. Un de aundre Jinja, ooda some von de aundre Jinja, dee wieren hia met Jesus toop. Kaust du die väastalen, woo domm daut jinkj fa Petrus un Johanes un de aundre Junges, daut Jesus disen Dommkopp enlod? Un ekj kaun meist hieren, woo dee doa hinjen haben jesajcht: Dit es toom Eeden. Because kjeena well met Matäus toop sennen. Un ekj well sajen, wuarom nich. Matäus wia een Tax Collector, un met Tax Collector well kjeena toop sennen, besonda nich de feine Menschen. Kjeene feine Menschen wellen met Tax Collector toop sennen. Un dit es wuarom. Rom haud to dee Tiet aules enjenomen, soo to sajen. Uk Juda, daut Gott sien uterwähltet Volkj, hauden dee unja äare Kontroll. Un soo hia es daut Volkj Israel ooda Juda, un doa sent de Reema, waut daut äwajenomen haben, dee haben dee soo Sklowen hauptsächlich jemoakt. Un dee doonen jraslich väl Tax auffodren fa aules, waut dee doonen. Wan du disen Wajch west brucken, dan motst du Tax tolen, wan du dise Bräj west äwafoaren ooda äwagonen, dan motst du Tax tolen, ooda wan du daut Hus west ieejnen, waut du die selfst jemoakt hast, un du hast daut aul lang jehaut, ea wie die ennämen, dan du motst doafäa Tax tolen, wan, dee musten fa aules Tax tolen. Un dee musten een Deel Jelt tolen. Un de Juden wieren meed von Jelt tolen, soo väl Tax tolen, dee wullen frie sennen, dee wullen loos sennen. De Reema, dee wudden sikj nich bloos selfst gonen Tax auffodren, dee wudden sikj von de jüdische junge Mana nämen, toom daut dee wudden Tax auffodren. Nu, de Juden, dee kunnen de Reema schlajcht lieden, un de Reema wudden to de Juden äare Jugend sajen: "Hey, west du fa ons Tax auffodren mank jun Launt?" "No, ekj well nich, because it's oajch. Ekj woa die soo väl Jelt jäwen," säden. Un dee beeden de junge Menschen soo väl Jelt aun, daut dee goanich nä sajen kunnen. Un dan jinjen dee mank äare ieejne Menschen fa äare Fiend Jelt holen. Soo jieda Mensch kunn de Tax Collector schlajcht lieden. Dee kunnen nich jlikj en de Uagen kjikjen un sikj oajren. Okay? Un soo Jesus haft sikj een poa feine Jinja jewält. Un nu jeit hee hia verbie un holt sikj een aundren Jinja. Ooda dee jeit bloos verbie bie disen Booth un dan sajcht hee: "Hey, komm met mie met. Folj mie no." Doa motten Conditions sennen. Dee wudd han sult sajen, waut dee ieescht aules sull doonen, nich? Oba daut wia soo eefach, un de Jinja, wie seenen daut meamol, de Jinja, dee jachten sikj un dee kunnen daut meist nich vedroagen, daut doa soone Menschen uk mank wieren. Un ekj well junt sajen, wuarom wie de Dinja nich vedroagen kjennen. Ekj well han, jie sellen daut moakjen. Wie Menschen, aus wie daut toostonen ooda nich, wie sent sea leicht jeneicht, dit to doonen. Un wie jleichen Menschen Conditions to jäwen ooda Bedinjungen to jäwen. Wan du woascht, en disen Blank kaust du fa die selfst fellen. Waut doo wie to Menschen? Wan du woascht no de Kjoakj komen fa 3 Joa. Weet nich woo lang. Oba wan du woascht no de Kjoakj komen fa 3 Joa, dan kaust du Poat sennen von ons. Ooda wan du woascht eene sea feine Persoon sennen un die jedeept haben un een Member sennen aun onse Kjoakj, dan kaust du Poat sennen von dit, dan kaust du ons Owentmol uk nämen. Ooda wan du woascht dit doonen fa soo un soo lang, dan kaust du dit met ons toop doonen. Wie aus Menschen sent jewant, Menschen Bedinjungen to jäwen, un dee motten daut wiesen, daut dee woaren soo fein sennen, wan nich, dan kjennen dee nich von dit sennen. Nu, ekj well die eene Froag froagen. Wäa wudd hia motten nenkomen von die, wäm du wurscht sajen, dee es nich goot jenuach, om hia met ons toop sennen? Wäa, wan dee wudd derch jane Däaren komen von die, die wudd daut bothern, du wurscht sajen, dee es nich goot jenuach, om hia sennen? Daut es krakjt waut de Jinja daut deeden. Matäus, dee wia nich goot jenuach. Daut wia een Taxkollekta, daut wia soona, waut wie nich wullen mank ons haben, because wie sent de feine Menschen. Wie sent dee, waut doa goot sent, un dee sent dee, waut doa domm sent. Nu, ekj well dit besonda to die sajen, un ekj weet nich. Wie haben twee veschiedne Sorten von Menschen von dee en Kjoakjen. Eent sent dee, waut sent en Kjoakjen oppjewossen, un dee weeten, wäa wie sent, okay? Oba dan hab wie soone niee Menschen, waut hia aunkomen, dee jleewen, wie sent de baste Menschen opp de Welt. Bloos daut du die nich brukst aunschmäaren, wan du noch kjeenmol best irjentwua en de Kjoakj nenjekomen, ooda du hast nich Kjoakjen kjanen jelieet. Kjoakjenmenschen sent uk bloos Menschen. Okay? Un onse Kjinja weeten daut. Onse Kjinja weeten daut, wan jie onse Kjinja wudden froagen, woo deit dien Dad tus? Un du wurscht actually wieda froagen, dan wudden dee sajen, some von de Dinja, waut du junt lieet, daut deit dee nich. Daut es soo. Wan jie wudden onse Kjinja tus froagen, because dee kjanen mie, un dee weeten, wäa ekj sie aule Dach. Dee weeten, waut ekj hia saj, ekj meen daut soo. Un dee weeten, daut ekj well von Hoaten haben, wie wellen daut doonen. Oba dee weeten, ekj kom kort. Dee weeten daut. Miene Fru weet daut, froag dee. Menschen, waut mie kjanen, dee weeten, daut ekj kom kort. Okay? Wan ekj to junt saj, jie sellen nich sorjen, because Jesus sajcht, jie sellen nich sorjen, dee weeten daut vondoag, waut ekj doo. Un ekj wudd nich sellen. Ekj doo Dinja, waut ekj nich sull doonen, un ekj saj junt, wie wellen aule toop dee nich doonen. Oba wie proowen een Bilt eenjemol to molen von, wie sent de feine Menschen. Wie sent de Menschen, waut doa aul de toop haben, un wie sent aul fa soo lang Christen jewast, wie haben fa soo lang de Kjoakj jeleit, jie wudden uk sellen. Okay? Un wan du west Poat sennen von dit sennen, wan du west Poat von dit sennen, dan saust du ieescht dit doonen. Oba Jesus sajcht waut? Komm. Dee sajcht, komm. Ea dee sajcht, waut wie aules doonen sellen, dan sajcht hee bloos, hey, kom mol met mie met. Kom mol met mie toop. Un wan wie dit woaren lieren aus eene Kjoakj, aus Jesus sien Kjarpa vondoag, because dit es waut Jesus deed 2000 Joa trigj, wan wie daut deeden vondoag en 2025, stalt junt mol väa, woo de Kjoakj wudd luten, wan wie actually Menschen welkom deeden, waut doa nich krakjt soo denkjen aus wie doonen, waut doa nich krakjt soo sent aus waut wie sent, oba wie wudden sajen, hey, du kaust uk Poat von dit sennen. Nu, de groote Froag es eenjemol dit. Waut deed Jesus? Wan Jesus bloos romjinkj un de Feine uk de Domme bloos enloden deed, waut wull Jesus met dee? Okay? Wan Jesus sajcht, komm met mie toop, ooda komm met mie met, wua sellen dee hankomen? Un mie es daut true, daut Jesus daut nich sajcht, dee lot enne Kjoakj en, because bie Kjoakj sent aule heilje Menschen, right? De Kjoakj sent de feine Menschen. Wan wie wäm enloden, wie wudden dee derch ne Kjoakj to loden, because doa woaren dee endren, because dee woaren ons seenen. Nu, ekj weet, ekj doo junt een bät nerken vondoag. Un ekj weet, ekj sie een bät driest to junt. Un ekj weet, väl, ons Denkjen es aundasch un wie jlikjen to denkjen, daut wie sent de Kjoakj, wua wie Menschen met Jesus beeinflussen. Un wie wellen. Oba waut ekj proow to sajen es, Jesus deed de Kjoakj, Jesus deed de Menschen nich bloos einflussen un aula hia toop kjrieen un sajen, jie motten aula hia sennen. Nu kjikj, waut de näakjste Varsch sajcht, daut es sea, sea wichtich, Varsch 10. Daut sajcht, un aus Jesus em Hus aum Desch saut, okay, nu moakj, dee haft disen Taxkollekta jesajcht, komm met mie toop, komm met mie met, un dee stunt opp un jinkj dän hinjaraun. Soo, wua gonen dee nu han? Daut sajcht, aus Jesus em Hus biem Desch saut, dan sajcht, doa kjeemen väl Taxkollekta un Sinda un saten sikj bie Jesus un siene Jinja dol. Nu, dis Trubbel woat bloos emma oaja. Okay? Ekj wudd nich han jejlikjt, eena von de Jinja to sennen, because daut wieren de feine Junges. Dee sajcht, doa komen väl Taxkollekta un Sinda toop. Un ekj weet nich, aus jie daut moakjen, oba dee deit de Taxkollekta un de Sinda mau rajcht utenaunda deelen. Dee deit en twee categories enstalen. Weet jie wuarom? Because doa wieren, de Taxkollekta wieren domme Junges. Kjeena jleicht dee. Kjeena wull waut met dee toop doonen. Un ekj weet nich, woo ekj wudd sellen een Taxkollekta beschriewen en onse Doag vondoag. Oba daut es eent, wäa bloos jlikj to jäajen ons jeit un krakjt daut Jäajendeel deit aus waut wie wellen soo hia han, wie wellen doonen. Okay? Veleicht komen doa drug dealers un dee komen een von onse junge Menschen ooda väl von onse junge Menschen sajen, hey, west du fa ons drugs vekjeepen? Un dan wudden dee onse ieejne Menschen doa enne Kjinjakjirkj nenn gonen, onse kjliene Kjinja Drugs jäwen. Hinja ons Rigjen. Dit sent Junges, waut äa ieejnet Launt aunschmäaren doonen. Dit sent Junges, waut doa goa fein oppstalen doonen. Kjeena jleicht dee. Okay? Kjeena jleicht dee. Oba daut sajcht, dee sent Tax Collector un Sinda. See, waut to dee Tiet wia, es dit. Ekj sie veleicht nich Jesus sien Jinja, because daut sent de Feine, dee kjennen Jesus nofoljen. Ekj sie een Sinda, ekj weet, ekj doo Dinja oajch, oba ekj sie weens nich soo aus jana. Ekj sie nich een Tax Collector. Ekj kaun wäm veduajen, ekj kaun een bät onoprechtich sennen, oba ekj sie nich soo aus de Tax Collector. Ekj kaun wäm doot moaken, oba ekj sie weens nich een Tax Collector. Un daut es werkjlich soo, daut wia daut. Un wan jie daut moakjen, dan sent aule Sorten veschiedne Menschen. Doa sent Tax Collector, doa sent de Sinda, doa sent de Jinja, un dan es doa Jesus. Un daut es interessaunt, wan jie dit Bilt beseenen, because ekj jleew, dit endat, wan wie daut Bilt mau eemol to hoolen kjrieen, waut doa aunjinkj. Un ekj well waut sajen to ons aus Kjoakj. Nich bloos Läwens Kjoakj, oba aule, waut ons hieren. Wan wie tus hieren enne Kjoakj, wan wie Poat sent von de Kjoakj, ekj hop, du woascht dit hieren. Daut es een Doont, ekj weet nich, es daut sennen. Wäa emma du best, aus du soone Persoon best, du jleefst, du best sea, sea, sea fein un sea heilich. Ooda du best soone Persoon, waut du too wiet wajch best, du jleefst, daut du wurscht nich mol sellen Poat sennen von dit. Aus du jleefst, du best sea fein ooda sea domm. Daut es een Dinkj, waut Jesus deed to dise Sort von Menschen. Un ekj well han, daut sell wie aule seenen. To de Sinda un Tax Collector wia Jesus butajeweenlich auntrakjent. Un nich bloos wia hee auntrakjent. Ekj wunda, aus ekj daut sull dit sajen, because ekj haud han jedocht. Ekj jleew, Jesus wia soo maklich met dise Menschen. Soo maklich met dise Menschen, daut dee kunnen goanich aundasch aus maklich sennen met Jesus. Daut meent goanich, daut dee soo läwden aus Jesus. Daut es goanich, daut dee aules toop hauden, lang nich, wiet auf doavon. Oba Jesus wia soo maklich met dise Menschen, because apparently wia hee fa dee jekomen. No de Bibel no, wia Jesus krakjt fa dise Menschen jekomen. Un dee wia soo sea jemietlich ooda soo tusich met dise Menschen, daut dee Sort von Menschen kunn nich aundasch aus tus sennen met Jesus. Because Jesus, dee stald sikj goanich soo han aus eena, waut doa aules toop haud. Dän wia daut een Doont, daut dee siene Reputation wudd velieren. Un enne Städ dise Menschen enne Kjoakj mank de heilje Menschen mank brinjen, dan jinkj dee doa han, wua dee wieren, un doa kjeemen Häaden von dise toop. Weet jie, woo väl daut sent, wan daut sajcht, doa sent väl Tax Collector un Sinda toop? Ekj weet nich, oba daut sent väl, daut sent een Deel. Un dee es soo, dee jeit doa han, wua de Menschen sent, because veleicht komen dee nich no de Kjoakj, veleicht komen dee hia nich han. Un Jesus jeit doa han. Aus dee siene Reputation woat velieren mank de Menschen, daut es okay, oba veleicht woat dee eene Jeläajenheit han, eene Relationship to buen. Un dee wia wellich daut to vespälen, dee wia wellich dit to loten fa dit. Un ekj hop, wie aus Kjoakj, aus Jesus sien Kjarpa vondoag, wie lieren doavon. Daut es okay, aus wie ons Reputation velieren, soo lang wie kjennen Verhältnissen buen, daut Menschen woaren kjennen met Jesus toop sennen. Soo lang wie Verhältnissen moaken, wuatoo wie jemoakt sent. Un Jesus wia butajeweenlich maklich ooda tus mank dise Menschen. Un daut es de Uasoak, wuarom dise Menschen soo tus wieren met Jesus. Un daut seenen wie äwa un äwa un äwa, wan wie de Gospels ooda Evangelium Bieekja läsen. Nu, doa sent eene Sort von Menschen, waut hia, waut soo wiet, waut wie jeläst haben, noch nich en dit Bilt benn wieren. Waut sent dee? Wie hauden aule Sorten von Menschen. Wie hauden de Jinja, wie hauden de Sinda, wie hauden de Tax Collector, wie hauden Jesus, oba doa wieren eene Sort Menschen noch nich. Waut wieren dee? Daut sajcht, un aus de Farisäa, dit Wuat sell jie nich too lud sajen, because daut saul nich too sea sitten bliewen bie junt, because daut, von dee woa wie nich too väl lieren. Daut sajcht, un aus de Farisäa daut sagen, waut sagen dee? Dee sagen, daut Jesus met de Sinda un Tax Collector toop saut, okay? Nu, wäa sent de Farisäa? Daut sent de Liera, daut sent dee, waut doa groot sent, daut sent dee, waut doa kjeenmol waut orrajcht doonen, daut sent de butajeweenlich heilje Menschen, dee haben noch kjeenmol waut orrajcht jedonen, dee woaren kjeenmol waut orrajcht doonen. Dee Fulltime Oabeida, dee schaufen Overtime, om de Menschen wiesen, wie sent bäta aus jie. Un wan du west soo sennen aus ekj, daut woat sea, sea schwoa schaufen. Unless du woascht perfekt läwen, dan woat et nich schaufen. Dee Oppgow wia, ooda dee Oabeit wia, de Menschen wiesen, jie sent väl jerinja, jie sent väl kjlanda, met junt helt et väl weinja aun, oba wie sent de jerajchte Menschen, wie doonen Dinja rajcht. Soo aus dee räden, soo aus dee läwen, soo aus dee sikj auntrakjen deeden, dee wieren goode Menschen. Okay? Soo daut sajcht, aus de Farisäa daut sagen, säden see to Jesus siene Jinja, un ekj jleich daut, because dee vetalen nich to Jesus selfst, dee vetalen to Jesus siene Jinja. Wuarom deit jun Meista, wuarom deit Jesus met de Tax Collector un de Sinda toop sitten, right? Ekj laus daut een kjlien bät aundasch, oba wuarom at jun Meista met de Taxkollekta un Sinda toop? Wuarom? Dee sent puzzled, dee weeten nich wuarom. Waut de Welt jeit hia aun? Daut es waut, waut dee noch kjeenmol jeseenen haben, daut es onjemaklich. Un ekj well junt jlikj dit Bilt es dit to wiesen. Because et moakt een kjlien bät mea Senn, wan wie daut seenen. Doa sent Taxkollekta, doa sent Sinda, doa sent de Jinja. Un dit sent aul dree veschiedne categories, right? Oba dan es doa Jesus. Dise vea Sorten Menschen, dee sent en een Krauns benn, dee sitten rom Desch un dee sent meist aula maklich, eena met dän aundren. De Jinja motten sea schlucken, okay? Jesus es maklich met dee un dee sent maklich met Jesus un dee sent toop. Dee sent toop aun een Desch un dee spazieren. Waut dee aules sajen, wie weeten nich, oba dee sent toop. De Farisäa, daut sajcht, dee komen nich en dän Circle nenn, dee komen nich en daut Hus nenn, dee komen von buten un dee vetalen von buten to de Jinja, derch de Jinja to Jesus. Nu, ekj kaun mie een kjlien bät dit väastalen, daut dee brellen toom Fensta nenn un sajen: "Psst, Petrus, komm mol häa, ekj well die waut froagen." Dan komen dee ons wada rut derch daut Fensta un sajcht Jesus, wuarom deit Jesus dit doa? Un ea de Jinja kjennen auntwuaden, dan es de näakjste Varsch doa. Un daut es interessaunt, de näakjste Varsch sajcht dit, aus Jesus daut hieed. Aus Jesus daut hieed, daut de Farisäa fruagen, wuarom deit Jesus met Sinda toop sitten, dan sajcht hee, säd hee: "De Jesunde brucken dän Dokta nich, dee brucken mau de Kranke." Okay. Soo, daut sajcht, daut de relijeese Liera, dee wieren väl to jesunt, dee wieren väl to perfekt, dee brucken Jesus nich, nich? Jesus brukt een Biespel, om to sajen: "Jie jleewen, jie sent to perfekt, jie jleewen, jie sent to fein un jie brucken nich. Jie kjennen aules selfst doonen. Jie brucken Jesus nich, because jie jleewen, jie sent to heilich." Oba waut ekj jleich von dise Jeschicht, un wada, Jesus sajcht uk, daut de relijeese Liera nich halpen well. Dee wieren väl kranka aus de kranke Menschen selfst. Un daut woa wie en derch de gaunze Jeschichten, wan wie de Bibel läsen. Oba dit es waut ekj well han, jie sellen june attention een kjlien bät jäwen. Kjenn jie junt väastalen, woo Matthäus, de Taxkollekta, sikj feeld, aus Jesus dit säd? Kjenn jie junt väastalen, woo Matthäus kjikjen deed, aus Jesus säd: "Jie sent krank"? Un daut Wuat es wichtich, because hee sajcht: "Jie sent krank." Dee sajcht to de Farisäa, hey, un de Sinda un Taxkollekta sauten doa, aus Jesus daut säd. Un de Jinja uk, un dee sajcht: "Ekj sie hia met de Kranke toop. Jie brucken nich, jie jleewen, jie sent to goot, oba ekj sie fa dise jekomen." Un dit es een bät offensive, es daut nich? Un ekj stal mie väa, daut Matthäus, dee schluckt een bät deep un säd: "Waut meenst du, Jesus, ekj sie krank? Sie ekj krank?" Un Jesus kunn dan sajen: "Well, du best een Taxkollekta, best nich?" Daut es soo. Daut es soo. Du best een Taxkollekta. Du deist diene ieejne Menschen, du deist mien Volkj hia en Licht fieren, du deist miene Menschen aunschmäaren, du deist Menschen wee. Du deist nich, waut du sust doonen, and you know that. Oba ekj well han, jie sellen dit moakjen, un dit es grulich sea wichtich, daut wie dit seenen. Waut säd Jesus ieescht to Matthäus? "Folj mie no", ooda säd hee ieescht: "Du best krank"? Un wie motten doavon lieren. Jesus deed nich sugarcoating un sajen: "Jie sent aula fein un jie haben noch kjeenmol waut Orrajchtet jedonen." Un daut wieren de Farisäa. Wie sent Menschen, wie komen hia han un wie sajen: "Dit es wäa wie sent." Un daut es okay, wan wie noch mol sajen, wie sent krank, because wie sent. Un du weetst, daut du best krank. Ekj weet, ekj sie krank. Un ekj weet, ekj kaun nich aules toop. Nu, ekj weet, daut ekj sie von Jesus sien Bloot rein jewoschen, oba ut mie selfst un waut ekj doo, un miene ieejne Woakjen, miene ieejne Dinja, dee sent krank. Un ekj kaun honest sennen met dee. Un Jesus wia honest met dee. Un Jesus es honest met die. Un du weetst daut. Wan du west honest sennen met die, du weetst, daut du best krank. Du weetst, du hast Dinja, waut du nich sust doonen. Du weetst, daut du nemst die een Dinkj väa un du deist daut aundre, krakjt soo aus Paulus deed. Du weetst, daut du hast eene resolution un du proowst een Stootje un du kaust daut nich. Du weetst, du deist to diene Fru ooda to diene Kjinja ooda to dienen Maun, to diene Elren. Du weetst, du deist Dinja, waut du nich sust doonen. Du weetst daut. Du weetst, du best krank. Oba een Dinkj, waut wie välmol nich weeten, es, daut wie doano jeleeft sent. Okay? Un daut es de Unjascheet von dise Benjels. Dee wieren aula toop. Jesus wia soo comfortable, soo maklich en sien ieejnet Lada, un dee wia soo op met de Woarheit, un dee leewd de Menschen soo sea, daut wan hee mau eemol säd: "Hey, jie sent krank, un ekj sie jekomen om junt to heelen un om junt to halpen", daut dee fungen aun to denkjen: "Hey, wie sent krank." Wan wie honest sent, wie sent krank. Ut ons selfst, ons menschlichet Ekj, daut es krank. Un dan kunnen Menschen endren. Because Jesus deed nich bloos sajen, hey, jie sent aula okay un et es aula fein met junt un komt bloos toop. Un Jesus säd daut un hee säd, jie sent krank un jie brucken eenen Dokta. Nu kaun ekj junt waut sajen un ekj hop, jie woaren et hieren. Wie weeten, wie sent krank, oba wie motten weeten, daut wie sent jeleeft von Jesus. Wan wie bloos weeten, wie sent krank, dan halpt daut sea weinich. Okay? Wie motten daut weeten, daut wie sent jeleeft un daut hee es jekomen om ons halpen. Hee es jekomen fa soone aus du un ekj. Un weetst, waut sea wichtich es, daut du daut hieescht? Jesus wudd jleichen met die toop aun Desch setten. Jesus wudd jleichen aun dien Desch to setten. Jesus well nich bloos han, du sust em Himmel sennen. Jesus wudd jieren bie dien Hus nenkomen. Jesus well die. Jesus jleicht die, soo aus du best. Un wie motten daut lieren. Wie motten daut lieren, daut wie kjennen op sennen, wie kjennen honest sennen. Un wie kjennen ons selfst sennen, mau wan wie krank sent. Mau wan wie gaunz, gaunz krank sent. Nu, weet jie, waut de Menschen sent, waut de gaunz baste Relationships haben opp dise Welt? Dee, waut doa ieejenkoppich sent un ekjich sent un sajen, ekj hab nuscht oajch jedonen. Mau daut jeit schient nich scheen toop. Hab jie mol jeprooft? Wan ekj nich kaun sajen, ekj sie oajch, dan jeit daut doa met mie toop sennen. Un ekj weet daut sea goot. Un du motst daut weeten, wan du nich kaust sajen, daut du oajch best, wan du oajch best, dan jeit daut doa met die toop sennen. De gaunz baste Menschen, nich de baste Menschen, de Menschen, waut de gaunz baste Relationships kjennen haben, sent dee, waut em Spieejel nenkjikjen un to de Persoon sajen, ekj sie krank un ekj bruck Jesus. Ekj ut mie selfst, ekj kaun nich soo läwen aus ekj well, because ekj sie een Mensch un ekj doo Dinja oajch. Un ekj hab Dinja oajch jedonen, I'm sorry, un ekj well dolla soo sennen aus Jesus. Un wan wie daut nich kjennen doonen, un wada, de gaunz baste Kjoakjen, de gaunz baste Ehes, de gaunz baste Famieljes sent dee, wua Menschen kjennen leicht sajen, mie fält Help. Mie fält Help. Ekj sie krank, soo aus ekj hab, un de Dinja, waut ekj säd, dee wieren krank, un de Dinja, waut ekj docht, wieren krank, un I'm sorry. Wan wie daut nich kjennen doonen, aus een Voda, aus eene Mame, aus een Kjoakjenleida, daut halpt nuscht aun met ons. Because wie motten ons woagen to sennen, un wada, dee Relationships, dee flourishen, dee schaufen. Soone Kjoakjen, waut daut leicht kjennen doonen, doa es Eenichkjeit, doa kjenn wie ons selfst sennen. Soone Kjoakjen, wua wie kjennen sajen, ekj sie, mie deit daut leet, un ekj sie krank, mie fält Jesus. Soone Kjoakjen kjennen opp een Achtzylindermotor wiedafoaren. Daut soo. Oba nich soone Kjoakjen, waut daut nich kjennen. Nich Menschen, waut daut nich kjennen doonen. Nu, ekj wudd jleichen dit to junt wiesen. Un wan jie somehow kjennen dit en Denkj hoolen, dan wudd ekj jieren jleichen, daut jie daut wudden en Denkj hoolen. Je mea ekj toosto, woo weinich, no, je mea ekj toosto, woo needich mie Jesus fält, je weinja woa ekj denkjen, woo needich die fält to endren. Hast du mol jedocht? Je mea ekj toosto, daut mie Jesus fält, je weinja woa ekj emma doa focussen ooda emma denkjen, daut die fält soo needich to endren. Un dit es de groote Trubbel, waut de Farisäa hauden. Un ekj wensch, ekj kunn die dit opp een sea respakjtvollen Wajch sajen. Ekj un du sent jemoakt, nich bloos toom stonen un rechten, waut aundre doonen. Ekj un du sent jemoakt toom Jesus nofoljen. Un wie motten weeten, daut ons Jesus fält. Un weet jie waut? Dän Dach, wua du un ekj woaren opphieren met sajen, mie fält Jesus, dän Dach woaren ekj un du aunfangen von buten to stonen un aunfangen to rechten. Because Jesus haft, dit es nuscht aundasch aus met de Farisäa. Wan ekj jleew, daut mie fält Jesus nich, ekj hab mie daut vedeent, dän Dach fang ekj aun, ieejensennich un selfstsichtich to woaren. Oba wan ekj kaun daut toostonen, daut mie fält Jesus met aules, waut ekj hab, aule Dach en mien Läwen, aus een Christ ooda aus een Onchrist, mie fält Jesus, dan kaun ekj mau eemol opphieren met no die kjikjen, waut die aules fält. Ooda met die sajen, woo jieren du sust endren, du kaust Poat sennen von ons. Un daut es een Dinkj, waut ekj wensch, wie aus Kjoakj wudden lieren. Un von dicht bie, un met ons gaunzet Hoat lieren. Un ekj wensch mie gaunz von Hoaten, un wäarent de Worship Team oppkjemt, komt jieren hia aun, well ekj junt dit froagen aus eene Kjoakj. Ooda nich froagen. Ekj well daut dit sajen, wie kjennen ons daut nich woagen. Wie kjennen ons nich woagen, eene Kjoakj to sennen, waut Theologie rajcht haft, ons Läwen rajcht haft, un daut doa opphieren. Weet jie, waut ekj meen? Wie kjennen nich ons woagen, eene Kjoakj to sennen, wua wie aules rajcht jleewen un aules rajcht doonen un dan doa opphieren. Wie sent jemoakt, om een Staup wieda nämen un met Jesus een Vehältnis to haben. De sea, sea goode Norecht fa die, uk fa mie, fa aule von ons, es daut ekj un du sent jemoakt om, wie sent enjelot om dit Vehältnis met Jesus haben. Un doa es kjeena utjebläwen. Un ekj wudd jleichen met junt toop to bäden, oba ea ekj well met junt toop bäden, well ekj gaunz kort junt dit froagen. Waut jleew jie sent de gaunz baste Candidates toom met Jesus metgonen? Waut sent de Candidates toom met Jesus een Vehältnis haben? Because eenjemol jleew wie, wie sent jelieet daut wie motten dit un dit un dit un dit ieescht doonen. Ooda eenjemol jleew wie daut wie motten von dise, von dise, von dise Sort Menschen sennen. Ooda ekj mott dit un dit un dit nich jedonen haben. Weetst waut de baste Candidates sent toom Jesus nofoljen? Weetst to wäm Jesus wudd sajen, komm? Weetst to wäm Jesus wudd sajen? To dee, waut du gaunz bloos plomp honest sajen, ekj sie krank. Ekj bruck Help. Dee waut du sajen, mie fält Jesus. Dee waut du sajen, ekj kaun nich wieda selfst. Dee waut du humble sennen un sajen, ekj ut mie selfst kaun nich. Dit es wäa ekj sie. Un vondoag zemorjes wudd ekj jleichen junt to froagen, aus jie wellen oppstonen un fa een poa Sekunden june Uagen toomoaken un krakjt daut en jun Hoat sajen. Daut meent nich, daut wie dise Prachasch sent un daut wie motten bloos unja Gott sien Desch dise Kjreemels toop äten. Okay? Wan du Gott sien Kjint best, dan best du Gott sien Kjint, du best een Sän ooda eene Dochta von een Kjennich. Krakjt endoont aus du daut best, du best aufhenjich von Jesus. Diene Jerajchtichkjeit kjemt nich von waut du jedonen ooda nich jedonen hast, daut kjemt häa von Jesus. Moak diene Uagen fa een poa Sekunden too, met diene Henj op un saj: Jesus, dit es wäa ekj sie. Jesus, dit es wäa ekj sie. Ekj weet, ekj doo Dinja waut ekj nich sull doonen. Un ekj feel mie gaunz schentlich schuldich doawäajen. Oba ekj weet uk, daut du best jekomen om dise Schult von mie nämen. Un ekj dank die doafäa. Ekj weet, ekj sie krank, ekj sto daut too. Oba aules endat, wiels du best jekomen fa de Kranke, nich fa de Jesunde. Un ekj bäd die vondoag, daut du woascht krakjt hia, wua ekj sie en mien Hoat, komen un du woascht heelen. Veleicht sent hia soone vondoag, waut du kjeenmol hast Jesus en äa Hoat aunjenomen, ekj wudd die Moot moaken, krakjt doa, wua du best. Froag Jesus, dee woat en dien Hoat nenkomen, dee woat sikj bie die tus moaken. Dee woat sikj aun dien Desch dolsaten un met die toop sennen. Because Jesus jleicht die. Dee weet daut goot, waut du jedonen hast, oba dee jleicht die doano. Saj Jesus: Hey, ekj sie reed, mien Hoat opmoaken. Ekj well nich mea en dise Schuldjefeel läwen, ekj well nich mea en dise Angst läwen. Ekj well nich emma doa läwen, wua ekj weet, ekj haud aul dise aundre Dinja kunt doonen, ekj haud dise Dinja jedonen. Ekj well een Vehältnis met die haben, ekj well met die toop sennen. Ekj well nich bloos hucken un mie schuldich feelen fa de välmol, waut ekj nich jeläst hab, de välmol, waut ekj nich jebät hab. Ekj wudd bloos jleichen, met die toop to sennen, Jesus. Un Jesus, wie danken die, daut du west soo hia met ons toop sennen. Un du lodst ons en, du sajchst: Komm. Un wie danken die doafäa. Un wie woaren vondoag, wie woaren met die toop gonen, wiels du best een Gott, waut ons jleicht, krakjt soo aus wie sent. Un du hast die Doot jeleeft fa ons, un daut woa wie aunnämen aus onse Woarheit. Dankscheen, Jesus, fa daut doonen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.